Tunin Pasian in nang hong hopih ngiat ding hi. Amen. Tua leh Jesu in a ngenna lampi laizangah mi khat tuk hi ci mawk ahi ve. Tua a tukpa pen kua hi? Damiahte hi. A pumtung pen meima tawh kidim, liamma tawh kidim, tho zo nawn lo, a si dinga, a sicip dinga om. A tua le tua i kua i hi damiahte bang amah a tukpa koi le a tuk? Lam laizanga tuk. Lam laizanga tuk cih khit zawh nungsang pen khualzin mi khat ahih maninah ei pen koi a pai hih leitungah i om pen Lai Siangtho in bang hong ci ai ta le khualzin mi. Na tuktukna pen dawimangpa in hong kapkapna mun pen lam laizanga tuk hi zen na hi ve, lam nawl na sak leh. Dawimangpa in hong kap, hong kap dan pen kibang vet lo. Pawlkhat pen natna tawh hong kap ei, pawlkhat pen hehna tawh hong kap ei, pawlkhat pen damlohna tawh hong kap ei. Tua dan a hong kap dan tuamtuam. Pawlkhat dawimangpa in pen hih nu pen hehna tawh kap leng pen kizo ding hi. Hih pa pen hehna tawh kap leng zo ding hi cin. Bangci dan hi mawk hiam cih leh i ngit lo dan pen hih nuntakna sungah khua khat ah la paw hun in a tua sawlate India pan a kilasuk e. Bawlbawl e. A bawlbawl le ni sa lo khol lo ci ahi ve. A tua le a battery a totna a phu le amah sai kei. A san le a vom pen san mahmah lo ve. Ei lam khawng ni a sate san cekcek hi ven maw. San lo ahi ciang a sia maw ci le a limtak a zop mah. A cihna ding thei lo. Hih tengel pen ngawm dingin lei a koih to leng pen hih pen kithei ding hi cih ngaihsun. Tua pen hih le pen mei dat lai pen kingim mahmah i lam thei ahi ciang hih ngam lo. Amah zong vitsa in tung kah tawh a bawl kinei. Ngaihno hong pai sin aw, ci ta. Tua mei a pai hiam, a pai lo hiam deng ka san le pai kei vaw, tua a vom bel le a san bel na ngawm la, na leitung na koih sin aw ci. Tua le lawmnu in zong hi, aw hi maw ci na thei lo. Na ngawm in a le na koih le le pai tuk tu suk lian. A lawmpa in hehpih ding sak dek le bang, ka lai sai deng kei deng hih kha leng hua ci lian di beng na ci lailai. Tua pen i nupa sung khawng i ngit lohna tawh a ci mawk ahi ve. Khat hong ngen lai vet leng. Midang hi lo ahi maw, ngit lohna i zi i nupa tung hi phot. Nupa nih om mah hi na. Tua le a lawmpa pen a natna pen hong khauh pai lo ta i cianga mai kalkal nite siavuanten lamet bei hi a cih teh. Tua le a lawmpa kiangah, u aw, nang a pai dih ta, nong vaikhak nop om hiam bang hiam ci a dot le hong vaikha nuam mah ing thu khat cin. Amah a khan sungah pen amah zong zu na nene i cia sia lo mah a man a vengpa tawh pen a netek ahi cia kihuat citak kihua. Zu a kham nak uh le amau tengel kilai hi lian. Leitungah nang om kei lete a nia kicitek kihua mahmah. Tua pen a lawmpa na vaikhak cianga i vengpa tawh na kiteng in aw ci maw. Heh! A nial pah dih lai lo a bang ci dan hi ka lawmpa hong vaikhak cin ciah. A hun a cin cianga a nai mahmah luatte bangbang le ahi a phi ka dot kul hi cin. Va pai in u nong na vaikhak pen bang hanga kei hong hih ci tensak sawm na hiam, nong it na zi lo ka hiam a ci leh. Hih pa pen huat cihtak ka huat hi mah hi. Kei tun sita amah nungta lai. A khan tawntungin kei bangin zilel na hi suak le ut ka hi cianga a tua na tenpih hamtangin ngim ka piak theihna nausong tua hi ci mawk. A tua ci dan khawngah maw i ngit lo dan hi zen ahi ve. I nuntakna sung pen a midang tungah kingi lo nai lo, i innkuan sung mahmah, i pasal, i zi, i tate tungah mate. A dikte pen maw na hih leh hong heh leh lauhuai that thakhat ah hong that ngam hi ven. A hanghangte pen meidawi teng hi zaw hi ve. Maw a tua hi na, tua dawimangpan gitlohna thaltang tawh hong kap ahih ciang i khualzinna leitung a tuk mawk hi hang hi. Amen. Tua ahih ciangah i inn sung, i nupa sung, i innkuan sung i kilem lohna pen tua thaltangin i nupa sung, innkuan sung hong kap ahi ve. Amen. A telsiam dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Samaria mipa pen tua lai-a khualzin mipa lampi a tukpa pen dawimangpa kapna liamma tua khan na om ahi ve. Amen. Tua leh pawlkhat leuleu bang pen bang tawh hong kap leuleu hiam cih leh, nit ngiat i pumpi tungah bangci nit hiam cih leh i nuntakna sungah ei pen Pasian phatphat, a hiangah phatphat napi hangin ah a puai tunteh a ngei teng mah zang kik zel. Tua pen dawimangpa hong kamna hi. Biakinn ah a thungai mahmah hiam bang hiam ci a tu pheuphau in a pua tun cianga zong pusuak nai lo, koi na khaih ni hong la pak sin aw. Nai 2 nai 3 bang ngawl tai veng ci pah. Ken bel thei kai ve, ken ka neu a kipan ka muam kai cia lettui a ka zat ai cianga. I gente i hiang i hih sim khat in tua lai bel khat khong mu leh khaini muam nang Pasian ki-umsak ci leh nang sang piangthak zaw in khaini ka muam a kici ven. No a muam ten thei di ve. Kei bang pen ngawl nuam lua hi mahmah lo. Khaini ngawl ding pen a dim phitphet kipua, tuni a kipan khaini ngawl ding ci a, a dim phitphet khat pua hi se ve. Tua pen ei le ei ngian kivat ei cianga ip sung la sun lian teh a dim phitphet muam tawh khit a pheusan in mung sung paisuk. A tu laitak bel ngawl zo ve, a dim om lai ai cianga. Susi ziau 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 ziau. An ne ta. A kisam khat om kei ta. An nek khit teh pen piang nawn mahmah lo. Customer hua lam pai ta le ka khaini paina bekbek mu hi ta yen. Hih lam pai ta leng pen hua lam a om hi hi ta den ke. Hong kai kei khau banga mate hong kai kei. Sawtna te khua dang ngiau ngiau a kilak hi hi ta nge. I paisa nangawn kimuam kik. Ai a nipi ni Pasian thu um lo maw, na kup lua. Upa bang hi khiukheu. Ui khiukheu. Nam khiukheu. Biakinn sung tengah pen ei siang sitset, kizem sitset ai thei a. Ai ang a pua tung le nam hi, nam khiukheu leuleu. Bang hanga biakinn sung kizahtang ngiat in i lut ciang i khaini teng kisek, i za teng kinusia, bangmah kizang ngam lo ai ve biakinn sungah. Tua Pasian omna biakinnpi phatna cia en pen a siangtho a ngaihsun in ah en hi. A iang tun pen Pasian in tua ka tenna biakinnpi a cih pen ong lai in koi lai cia i pumpi sung cia tua Pasian tenna sung na muam ngam kei le bel hih sunga na biakinnpi sung nang na zat lo ding hi ta hi ve. Amen. A taktak hih lai muam zaw inla. Amen. Pasian biakinn sungah tun lo nadin kham zaw. Bilbel in ah en pen zia ngawl in a pumpi a biakinn taktak sung kham lo. Tua na hi cihciat. Ei pen i pianthak ma pen zu khaini siat theihna khawng pen en pen a piangthak a gupna ngah nai lo. I muam hang ngang kici le lai ve. A iang ngah, ngah mah hang, a iang ka siangthona sem ding. Tu le tua phiat zo nai lo zong om mah maw. Lametna om thu ngen ding. Tua hi mai. Tua hi manin tua tawh siatna lam tawh hong hi. Kel, ka kel piu khat vei. Inn nuai ka tuah suk le a za nia nitak an piak ka khum uh, an piak a ngil vah phet a buk sung ka khum uh pen zingsang ka tuah suk le na si a ngil na puak kei. Ka laisa hi a bang ci mawk a le cina. Ei pawl pen bawngna khawng a khedam lo khawng i muh cia hehpih huai san ngo vetin a sa ne pawl hi cianga. Hehpih huai se cin ngo a lai na haw a sa ne vet. Siapa khat cih dan le a phawh hawkin khuanga tum lai sa lai. A ngil zang sung kei duh le ciang hi tan khat na nawm valh. Na nawm valh in a ngilpi na dawt, sorry, a ngilzang na dawt khamin tua pan a sunga a ek teng na pusuak ci ne na si. Tua le keel i cih pen khumkham khawng ci ne, khumkham man a ci uh hia, nahte tung khawng a om in namsia na pipin ne teitei in a nek hi te si hi tang hia lai ve. Ei pen zu ne ken na ngilzang keu ding hi, khaini cancer ngah ding tua dan ci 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 ke in a keel tawh kibang ne teitei hun khat te ngilpuak liang a si hi mawk ei ve. Amen. Amen. Amen ciat lo nui. Tel mahmah ci nai zawi ve, amen piak sang. Tua hi cianga i nekna tena ei hong that theihna i ngingei ve. Amen. Tulsa khat bang pen a ngilzang keu hi mawk, siavuante nih paupau vakvak lai mah ka bawlna di thei kei hong keu ta ci mawk ahi cianga. Ka cihnopna tua a keuna pen a hang hi lo. Ei i keel banga i kam in pen bizu dana nguan theih peuhpeuh nguang i cianga. Khatvei le a nam lam nguang zial, khatvei le a namtui lam, a namsia lam ci dana. Zi usuan no ci dan le a namtui tuamtuam teng nguang zial i cianga. Tua ina i nuntak tua pen ei hi nop lo dawimangpa i hong kapna na hi ahi ve. Ei pen tua tawh tuk. Naupang khat in, "Nang na lamang khaih ni muam," hong ci le pen kiza nuam vet lo hi ven. Bang hang, en hih hih ciangah tua pen naupangte hong ko nai lo, dawimangpa nang tua hong kikona tawh na khanto ding, kha sung tai tampi na tai ding deih lo ei ciah tua tawh hong kapna hi nginge. Amen. Tunin dawimangpa i hong kapna thaltang a cihte tuate hi. Lampi laizangah na tukna a hang, leitung na khualzinna na tukna a hang pen tua thaltang pen siatnate hi ve. Amen. Amen. Pawlkhat leuleu pen banga kap leuleu hiam cih leh kihoihsak nuam lua. A tuamtuam hong kap hi aw, dawimangpa zong theih hau sai veng aw. A mawhna hong bawl, heu mawhna hong piang ei ci ziau le peuhmah a mawhna bawl dan dih hong hilh sese ahi ve. Mawhna pen koi pana hong piang? Thuman lohna, ngamtat hoih lohna piang pana. Thumang khat pen mawh nei kici thei lo ahi ve maw? Jesu pen, amah pen midik ahih ciangah mawhna ci limlim, ngamtat khelh limlim pa mai a om lo, amah pen midik hi tawntung. Tua bangmah mi, amah pen midik a, ngamtat khial ngei lo, ei pen dawimangpa in a mawhna hong pe, hong na khat lo in a, a mawhna ngah dan ngamtat, Pasian mai-ah ngamtat, a thu man loh dih dan hong hilh ziau ahih ciangah, thu mang lo hi den kei ciangah mawhna tawh kidim toto. Khatvei mi khem pei, mi khem mawhna ngah. Khatvei na ngu, na nguk mawhna ngah. A tuamtuam tua ngamtat thuman loh dan zia hong hilh ziau Eden huan pana. Tua ahih ciangah kihoihsak nuam lua. I hoih nopna pen koi lai khawng kizang citciat se hiam cih leh, a mopawi khawngah zang leng zong phamawh kei ve aw. Dream Center ah kum 3 sung kei hong senmeh na kang kai ve tua lai-ah. Tua leh nungakte pen mopawi bawl le hoih thei lo mahmah. Ei bang pen meh kangsa khawng a ki-en thei ahi ve. Hi ci dan kong a maw. Tua le a pite khan hih zah taka na kizem uh tam, sum tampi bei dih cia lawmte khat na dot le, mihau khat ngah kha le a khantawn uh nopsa dih ven ci hi dian maw, kei a nui na nak ngup lua hi ta. Tua hi ciah hoih nopna i cih pen mihing khat in kivom tek. Tu mahmah in tuat phei leng, tua nong pai lai uh ah zong limlangah ki-en lo hong pai khat beek om lo dih veng. I tangsiat khawng bang velvel ka laisai tuni. U Suan no bangin a tuni a hi a bawk pen gospel paite pai kheh mai. Thai a hong om mai ve ci nuam kei hi ta. Kei zong ka tangsiat lawt kei ciangah khat veivei gospel pai leng ka laisai zingte hong lawt lel lai ta, ka zi in hong muang phamawh het lo ven. A kici zel lai ve. Kihoihsak nop dan. Pawlkhat pen biakinn sungah hoih nuam ngiat. Worship makai bang pen khedap 5000 hong bulh kei. Lamte diang dih ci leh amah diang thei lo ahih ciangah a ci kei, a buai kei ta. A Pasian phat nop mana, a hoih nop mana a Pasian phatna pen bei hi lian e. Ci zel. A tua Pasian phat ding khatvei worship i dim pen but khat bulh suak taktak a lam diang ziahziah lel lo maw. Tua i makaih lohteh pi 3 bang a sang na bulh nop le bulh lel ve bang. Amen. Pawlkhat pen kihoihsak nuam lua, pulpit tung khawng hong kah, puan ngawlan bak bia bua khawng hong in hong buaisak mahmah mipi teng. Tua hi cianga ka cihnopna bang hiam cih leh, tuate pen kihoih, mi mai-ah kihoihsak nopna na hi ngei hi. Kipawphiu lasak nopna, kihoihsak nopna, tua pen ngulpi in ah mi teng na suknawi nadingah thal tawh nang hong kap a hong zat hi tai ci na hi ve, na theih kei leh. Amen. Ei pen tua Stephen a minthang mahmah pa bang pen khukkek tawh bang tawh sermon diang ziahziah hi vet. Pawlkhat in ah na khukkek nang nipi ni hih dih, tua pan zong zang hi ven ci, ama zat pen en bangci dih maw, kilakha e. Amah tua ciang a tun nadingah aman bang a phuhkhah ci ni, aman bang na pia. En tua kan masa lon ama tu le a lettui a hih pen lakha. Na ama bang na silh nop le a pilna Pasian tawh kizopna tukhu masa, zang masa in, tua khitte ama a puansilhte zang panin. Tua hi le nang pen mi nong enkhial nawn lo ding zia. Amen. A telsiam nin mimal in Pasian thupha pia ta hen. Tua hi ciah tuate zong pen dawimangpan nang hong kapna na hi ngingei ve. Amen. Dawimangpan nang hong kapna na hi ngingei. Pawlkhat bang pen nuakna tawh hong kap khangno suk a bang ci. Tua themkhat hong siam pian dih ci le mai et et kul nuak hi den kei. Buai lua mahmah. Kam sung khawng om le a ci nop hun a tam lua hi mawk ahi ve. A nuakte sang a hehpa na sei zaw lai. Ci pen nang i hihna pen kiniamkhiatna tak tawh na sep le a sangpi ah Pasian in hong lawnto ding na hi zong ei pen them hih pheih leng nuak maw kiphasak maw khat hi den kei cianga. Pawlpi sung singkhuah khat ta khawng kidong in a tawpan hal zel ding dan hi ei tuate. Amen. Tua hi cianga dawimangpan pen i hihna sana hong kap. Tun zong tun bel kei lam vive hong en uh sam kei uh cinah kikhawm leng lususu ci khawng zong tua zong thaltang kamna khan mai ve. Phong mekmek ci khawng maw. Media te bel amau tua nasep uh in a phamawh lo ci ni. Tua hi cianga tuate pen dawi i hihna limlim pen Pasian mai-ah i thanem nading khat limlim pen tua thaltangah hong kikaptuk dawimangpa hong kaptuk lampi a tuk hi papa nai ve. Amen. Tuni dawimangpa na thanemna khangnote bang pen Zempau phun a ngenna bang hang bang ngen hiam cileh u ham zi nei pasal neite sangin khangno lai kum 20, 15 tungsiah pan 20 ngual kim 25 tua kilak pen lungsim kisia a kisihbawl nuam pen tam citak tam hi ci mawk ahi ve. Khangnote tuninah na lungkiatna pen nang hi lo na kiangah hong kap dawimangpan nang hong zo nuam na hi ahi ve. Amen. Tuninah na hihna na kim na pamah na zawnna ahi zong na buaina haksatna khempeuh pen nang genthei a na kisakna pen dawimangpan hih nu bangci thah ding, hih bang, hih nu pen bangci nuainen ding cia dawimangpan thaltang tawh na khangno lai na minthan nading mailam saupi ah aksi bangah na tan ding hong deih lo ahih manin tua hong kaptuk nuam na nung na maipan khatvei le lawm ngaih tawh hong kap zel ei khat le vei le kikhensak zel hi tawh bangci Satan in pen a ni ni tawh hong hi ahi ve. A tuamtuam tawh khangnote hong kap hi ei. Amen. Kithutuah lohna tua tawh zong hong kap i khangno, i khangno makaih tuang pen hong kap den kei. I khangno sungah pen khat hong ngen lai ning ei. Bang tawh hong kap lai hiam cileh paktatna tawh hong na kap mahmah Zomite dawimangpan i khangno sung. Worship makai i muan mahmahte hong kiteng le maw na ngaihsun leute a vekpi hi kei. A pastorte khut pal peuh khawng ci mawkmawkin a mite a pal hi zaw hi ve kitengte. Amen. A telsiam ni mimal kim thupha pia ta hen khangnote. Amen. I nuntakna sungah maw tua pen dawimangpa thal lian mahmah hi. High school zong man nai lo, pasal nei ding ci a man zong khentat thei nai lo. Kei mi picing maw picing lo ci zong thei nai lo. Amah i mailam thu ding nangawn a kicing takah a thei nai lo. High school man lo khat tua ci bang i omte pen dawimangpan ka laisai zo ta ngei hi ciang hi ta. Amah na nuam mahmah hi, hong zawhna na hi nginge. Pasal numei bek hi lo pasalte zong na lawm ngaihten hong sawk zulzul nuamte pen hong ngai taktak hi lo hi. Nang hong siasak nuam hi zaw hi. Hong ngai taktakten pen zantak pakhan ngen ahi ve maw tua football siampan a lawm ngaihnu minthang mahmah hoih. Hotel ah lup, sapin tua luppih ding a sak le lawmpan kei i kiten masiah sianna ngamta lo ding a cih le taisan hi ci mawk ahi ve. Na lawm na ngual na khangnopih tua bah sianna sungah hong paipih nuam om le taisan ngam in. Jesu nang a dingah a hoih zaw khat. Amen. A pil zaw nang hong vak zaw hong makaih zo zaw ding khat pen hong koihsak ding hi ci upna tawh tua tu laitak hong siasak numei pasal pen taisan ngam in. Amen. Tua dawimangpan nang thaltang tawh hong kap na hi hi. Amen. Tua ahih manin nupa sung zong i buai mahmahna pen i zi khawng pen i van ngikpi zong hi thei. I pasal khawng pen i zi van ngikpi zong hi thei. Nupa khat bang pen bangci hiam cih leh a siapa in a sani ni thu na ngen vem, na van ngik teng un nipi ni hong paipih un, tua hi leh zingte vanzanna tawh inn lam zuan ding hi uh teh a cih leh amah zong okay hi lian leh siapa. Tua le zingte hong pai ning ei, ka van ngik pen hong pha ning ei cin. Zingte ka la thai khat nam khat thuah litlet a zi a kizem a mante tusak pheu lian. Hong pua pheupheu. Mi dana dimtai ciang hong paipih phei. Pheksa ia koih suk. Siapa, upa, upa pipa nang a bangci dan na zi la zia nong tu. Zani nong ngen ve ci, bang a hia kong ngen. Na van ngik pente kha long puan na ci lo maw, en ve ziah kong pua ta ve ci. I pasal khong van ngik pen hi thei, i zite khong van ngik pen hi thei. Tunin tua dawimangpa hong kamna tawh van ngiknate tunin tel ta un. Amen. Jesu min tawh tuate tunin ah beisak ding hi hang. Amen. Tunin ah bang hang hiam cih leh tua dawimangpa in a khualzinpa pen kap ahih ciangah tua teng tawh kap tuk ahih ciang a tuk hi lel hi vaw, i nuntakna sung, i khualzinna sungah. A tuapa zong a tukna pen, ama i tukna, Jesu in a ngen nopna, a thu i gente tu hong tua ci pai hi ta hi ve, leitung thu tawh i tuat toh teh. Tua ahih manin ah a tua a tuk liuleu pa, khualzinpa pen a hon dingah kua hong pai masa? Siampipa hong pai. Siampipa hong pai ciangah hong en. Ka laisai ai banga le cin paisan hi ci. A tua le Levi mipa hong pai leuleu. En leuleu le paisan. Siampipa pen, ka ngen nopna a tomin ngen pak ning, siampi mah hi. Levi cih ciangin Levi mite tungah siampi a sem mai-ah tua pen thukham a ngenna hi. Tua ahih manin tua thukham siampi a semte in ah tua khualzin Gentile mipa pen sawkkhuan ngah lo ahi ve. Ahi na, Lai Siangtho sung Levi mi tua thukham in zong Gentile mite huam lo. Bangzah takah huam lo hiam cih leh, hih sungah Lai Siangtho a ciamteh nuamten, Paikhiatna 42:43na bang hiam cih leh, Pasian biakna an ne thei ngiat lo hi mawk ahi ve. Ei in ah tua khit teh Sathau Siangtho kinilh thei ngiat lo, Paikhiatna 30, a neu 33na, kilemna ante ne thei ngiat lo. Jesu tawh, Pasian tawh i ta le kha ciang kilemna an ne thei ngiat lo hi mawk ahi ve. Tua pen Paikhiatna 29:33na, biakna buk kimnai a pai thei lo. Tampi tak om en, tampi tak om na khat ngensuk zo kei ni na, Galatia lian 3na khawng a thukham hangah ei pen hong huam ngiat lo. Tua ahih ciangah siampipa in amah a zut lohna a hang pen a dang hi lo, amah pen Gentile khualzin mi khat ahih ciang aman Pasian in siampi a piak lai-ah tua huam zo lo. Levi mipa zong thukham nam 10 in ei hong kipia lo ahi ve maw, tun i deih kaikai hangah khat veivei. A tua pen hong pai hangah thukham nam 10 in huai zo lo amah. Tua ahih ciangah amah pen a suah a huh nop lohna hih mite ngelin pen amau i sep theihna siampi zan amah a tukpa huam lo. Tua ahih ciangah tua thukham in eite hong huam lo hi zen ahi ve tungah. Sawltak Paul uh bangin bang ci zen hiam cih leh, mi hai no. Lawmte pau kam leng mi ze no, Galati khuate. A nop zaw tawh kibang. Bang hangah zan mah Jesu bek hi lo hiam kong ngen? Tun a thukham teng peuh na ngenin na nei mawk uh a, mi hai no, Galati khuate, na ci mawk ahi ve. Amen. A tungah Jesu pai khin ahi ve, ahi a nungsangah mi in tua na ngen ahih ciangah. Tua ahih ciangah a tawpna kua hong pai hiam cih leh, Samaria mihoihpa. Samaria mihoihpa hih lai pan hong pai phet a pen hua a tukpa pen hehpihna hi mawk ahi ve. Amen. Tunin na nuntakna dengah dawimangpa thalkap lampiah na tukna khempeuh Jesu in hong ngalmuh, hong muh phet a nang pen hong hehpih ngiat hi. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Amen. Tunin koi lai-ah tuk na hiam? Na zi, na pasal tungtawn hiam, i siate kampau khat maw, upate kampau khat maw, khangno makaite kampau khat maw, innkuan sung maw, tua na tukna bang hiam? Jesu in tua pen hong hehpih ngiat, hong lakkhehsak nuam ngiat. Amen. Hong ngalmuh phet a ka laisai ka ta, tua na hehna, na sinsona, hai na kisakna, zawng na kisakna pen ken hong hehpih ngiat hi ve. Hong lakkhehsak nuam ngiat hi veng ci ta. Nang hong hopihsak ngam tunin. Tua ahih ciangah Pasian hehpihna i cih pen mihingte i kihehpih leh bangzah takah kihehpih, hehpihna kinei zen hiam cih leh, Kam Mung in ah ka ballpen nguksak, Kam Mung, ka ballpen nguk maw? Tua bel khatveina hong hehpih lai ning ei. I hehpih zawh ding a kikhat ciamteh tai zen ahi ve. A nihveina nguk, tua bel a nihveina i pan lai, a thumveina nong nguksak leh hong tum taktak ding kai aw kici. Tua pen hehpihna a nei lua hi zezen hi ve. Tua pen Jesu in tua dan ah a kiciangtan lo, a kiciangtan lo itna tawh nang hong hehpih. Nu le, tu laitak nu le pa siatna na tuk kha om khak leh, nupa sung a tuk kha i om khak leh, i tukna munmun pan hai na kisak luat leh, tua lai na tukna pan Jesu in hong hehpih in, kong hehpih bangman tuate pan nang kong phong ding hi, kong hopih ci-in tun na kiang Kha Siangtho hong hopih. Amen. Tua Kha Siangtho na mawng nan khut bengna pia lai ni ei khat vei. Halleluiah. Halleluiah. Tua le Jesu hong pai inah a tukna panah, ka ta hong nak hehpih sam ing ei. Na pumtung lah liamma tawh kidim mawk a, na pumtung lah liamma tawh kibang na kidim a, hong huh ding om lo hiam? Nang kuan bang hong cih mawk hiam? Ka ta, ka ta ci-a Jesu in tua hih ah lengngah tui tawh a liammate sawpsak hi ci. Amen. Tunin bang liamma nei na hiam? Jesu in tunin nang hong sawpsak ding hi. Tua Samaria mi hoihpa in lengngah tui tawh sawpsak hi ci-a, lengngah tui pen Jesu sisan limla hi. Tunin tua Jesu sisan in na liamma khempeuh sawp siang, singlamteh tung kilcip beisak ta dih. Tua hong sawp siangna lengngah tui pen ama sisan hi. Halleluiah. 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 Tua sisan pen vanglian hi sanggam. Vanglian lua mahmah ahih manin sep zawh lo, hih zawh lo, a nei vet lo tua sisan, mawhna kihel kilkel lo a vanglian sisan hi. Tunin tua nangawn zong a limla, Jesu in a limlakna na dawn den un a cih pen i mangngilh khak lo ding deih ciah tua hong sawpna lengngah tui mah ne den hi hang. Amen. Tua na nek sima na mawhna kiphawng nading hong deih hi lo. Ka mawhna maina ka mangngilh lo khak nadinga na damna na mangngilh khak lo nadinga hong dawnsakna hi zaw hi ve. Amen. Tua ahih manin tua sisan pen bangzah taka vanglian hiam cih leh, ka ngen theih gel a kitel penpen khat bang om hiam cih leh, sanggam laitulte singlam, Tedim pan hong pan leitungah a van koih an ne uh ci khelkhel hi ven maw, i za ngei zong en ni tua ciamnuih. Tua le puk lian ahih cianga a ci Tedim pana puak pen pilsa tui sungah kesuk mawk. Ka laisa ka neih sunsun tawh kong lei hi ven, nak al hel lo di vete maw, hih lai pan na kiat suk hang. Ka innkuan khuazanga sum kikhai khawm lianga kong lei hi ngel vete, nak al hel lo di vete. A tua a kepa inah a ci pen a al lo di lam thei, a ci al lo maw, nak al lua. A hiang a kiatna mun pen tuipi sungah kia ahih cianga bangci, a ci na sem lo ding ci pen amah nak tel lua. Tua ahih cianga i mawhna pen al cih takal. Hi mahmah lo, tuk zihziah mawhna hanga dawimangpa i hong khemna tuk zihziah. A hiang tua i mawhnate pen tua Jesu sisan vanglian sungah hong kiat ciangin, halleluiah, tui cipin bei khin na hi ngingei. Halleluiah. Tua na mawhna tua le ci, laitui pan tua ci a zon le mu lai dia. Mu nawn lo, bang hang tua tui sungah tui cip bei khin ta. Tua i ciah Jesu sisan in hong phiatsak tui cip bei khin ta cih pen tua hi. Mawhna om lai maw? Halleluiah. Tua na hoih hong sepsak Jesu hi. Tua le hong pai leuleu in tua a liamma teng limtaka hong en in. Tua lengngah tuite pen Judah ten a zatna liamma damna a cih pen a hangah khanguk pan a tungsiah a ki-umte pen meima za ci mai ni, meima dinga hoih mahmah hi ci ei ve lengngah tui maw. Tua khatah zong kiciamteh hi. A thu a laten maw. Sathau zut hi ci maw kai ve. Ei pen na mawhna teng Jesu in na liamma hong kikapna teng hong, i mawhna liammate a damsak pa. I mawhna liamnate damsak in ta, a kik a bang hi, sathau siangtho hong zut. Denga siampite kong en sathau siangtho kizut, tua biakpiakna ante kine thei lo, a kimah kipai thei lo. Mi Gentile lamtungah a tuk, leitungah a tuk eite pen Jesu in a liam, i liamma khempeuh sisan vanglian tawh hong sawpsak khitte bang hiam cih leh, i tukna mun mah ah sathau siangtho hong ni lai ve. Hong zut sathau pen kumpi za ah ka tutna ah kei tawh kibanga tukhawm thei ta ding cih kumpi za ah sathau siangtho nang hong zut hi zaw hi ve. Halleluiah, halleluiah. Tunin tualniam kisa kei in sathau namtui mite khut toi lo Jesu in nang hong zut hi. A Kha Siangtho hong pia khin zo hi. Neu ing, melhoih keng, vom ing, kang ing ci kei in. Tuate deidan lo a hehpihna tawh sathau siangtho zut mipa hi teh. Mite in hong it, hong ngaih kei leh nang hong ngai siampi za hong pia Jesu um in. Halleluiah. Tuni in ah i mawhna liamma teng hong zut damsak ta, a kik a bang sathau siangtho hong zut ta. A tua teng tawh nusia leh zong a hoih hi lel hi vaw kei ngaihsun. Tua i tukna mun pan hong damsak ciang hi leh sathau siangtho hong zut ciang kicing ta vaw. Jesu in nang hong nusia lo. Halleluiah. Tua na kiatna mun tektek mah Jesu hong delh hi zen hi vaw. Halleluiah. Koi lai-ah kia na hiam? Koi lai-ah om na hiam? Zogam ah zawng lo mahmah in dum sungah na kiat leng tua lai munah Jesu hong pai hi. USA ah tua lungkham in na om leng USA mah tua Jesu mihoihpa in hong pai hi. Amen. Na inn sungah na lungkham leng na inn sungah hong pai hi. Tuni in na natna khempeuh pan hong damsak in, tua khit teh siampi za hong pian, tua lai mun pan mailam na nuntak nadingah Jesu na om omna nang hong zong hi ta zen ahi ve. Tuni in na omna munah nang hong zong, Jesu in hong mu hi, hong mu lo ding kisa kha kei in, Jesu in hong mu hi. Halleluiah. Tuni in a lamdang in Pasian na nang tung hong sem ding hi ta hi. Tua Jesu in nang hong zong hi. Tua Jesu hong hihna, hong itna i phawk teh, tua lai mun i kiatna pan eklei buk panin hong domto, hong kaito in, ama tun nading munah tua lano tungah hong tusak hi zen hi ve. Halleluiah. Pasian khut bengna tawh pahtawina pia lai ni. Halleluiah. Tuni in mi mawkmawk hi lo hi ci ei. Jesu i tuan nading lano amah tuak a nang hong tuangsak hi zen hi. Na khe tawh hong paisak leh mun tam, tai tampi tung lo ding cih hong thei ahih manin, kei tha tawh tai inla ka tutna lano tung hong tu inla keiman hong kai ning, tua hi leh nang i mailam kei Khrist hoihna ciang dong nong banto ding hi ci, amah i tutna a tuanna lano tungah hong tuangsak na hi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong pai leh Jesu in ah hong tonpih in ah koi lai-ah ton, Samaria mihoihpa in koi lai-ah tonpih hi, zinbuk ah koih hi ci. Tua Samaria mihoihpa in ah tua mipa pen zintun buk ah koih. A zintun buk ah a nasempa in ah bang ci hiam cih leh, hih, tua pa kiang bang vaikhak hiam cih leh, hih pa i a liamma teng limtak na hihsak inla, tua khit teh a kisap bangbangin na huh in, hiah sum peng nih kong pia, kong pai kik ding teh a kisap teng kong pia ding hi ci. Vaikhak. Tuni in kong gen nopna sanggam, Jesu in ah nang a lano tung hong tuangsak a hong paipih hi. Koi lai-ah hong puak hiam cih leh, hotel zong hong puak kei ei tua Jesu in. Koi lai-ah hong puak hiam cih leh hong paipih in ah Pasian i itna tuuhuang tua tuubuk sung hong ciahpih kik na hi zaw hi ve. Halleluiah. Nidangin i ngam manna, i nuntakna ngei tua Pasian i itna tuuhuang sungah Jesu in hong ciahpih in tua lai munah hong omsak, hong tengsak kik na hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah tua midam, damiah tuak pa i omna pen hotel buk cih pen i nuntakna sungah bangci Pasian tuuno buk sung ahih manin tua i kisapna khempeuh pen tua Pasian itna tuuhuang sungah i om teh na kisap peuhpeuh hong pia ding ci mawk ahi ve. Tua na kisap peuhpeuh na pia in ci-a Jesu in a vaikhak kua hi ta? Kha Siangtho, kei lai mun panin ka paito ding a, kei ka paito khit teh hong kumsuk kik ding a vanglian zaw Kha Siangtho hong kum ding a, tua in ah thuman thutak lampi hong hilh ding hi a ci. Tua zintun buk ah nasem a ci pen Kha Siangtho lim hong la in ah, tuni in na kisap bang hiam? Halleluiah. Jesu nang pen Pasian itna tuuhuang sungah hong tun khin ta. Hong tun khin ta in tua leh na kisap teng pen dengah Jesu min paulap a ngen ding i ci bangmah, tua Jesu in hong losak kik ding i ci. Keiman lo kik ning ci hong kamciam pa paulap a na ngen nak leh. Halleluiah. Tua inn na deih leh inn ngen o, damna na deih leh damna ngen o, na kisap peuhpeuh ngen o, bang hang? Ngetkhuan, tua Jesu min paulap a ngetkhuan ngah ta hi ve teh o. Halleluiah. Jesu aw, hong um ing khatvei lai. Jesu aw, hong um ing khatvei lai. Jesu aw, hong um ing, khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. Ei sep ding tua hi leltak hi ei, na khat sa lo lua. Halleluiah. Tuni in upna tawh tua Jesu hong sepsaksa khempeuh um ngiat ding hi hang. Pom ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu na ka hihna khempeuh tawh hih pa pen ka liam a dam a siampi a koih khin hong paipih tua Pasian itna tuuhuang sungah hong tonpih khin ta hi. Tua ahih manin ah a kisap peuhpeuh, hih pa i kisap khempeuh na pia in ci Kha Siangtho vaikhak in amah vantung ka kong pai kik teh ci, Jesu hong pai kik ding cihna hi ta hi. Halleluiah. Tu-in mah Jesu hong pai kik leh hih lai a ngen thei haksatna, a kitangsamna, i ngette hong piak bek lo, vantungah nget nawn lo kicin ziahziahna aman hong ciahpih ding hi lai a. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Music tumte.